Siangtho simna nei ni. Korin thuzuite tungah Paul laikhak khatna, a lian 15, a neu 11 panin ah 33. Sanggamte aw, keimah in nisimin sihna ka thuak hi. Eite Topa Jesu Khrist sungah note hangin kisaktheihna tawh hih bangin hong gen ka hi hi. Mite thugen bangin hi zenzen leh, keimah in Efesus khua-a gamsa gilote tawh a kilai hi leng, kei adingin bang phattuamna om ding ahi hiam? Misite thawhkikna a om lo hi leh, eite in ne-in dawn ni, bang hang hiam cih leh zing ciangin eite a si ding hi hi, i ci ding hi. Mi khemsa-in na om kei un. Migilote tawh kikholhna in gamtatna hoih susia thei hi. Pasian kammal ahi hi. Tuni pen Sigui laihpuai a kinei ta hi. Tedim pen hih bang, hih Tedim leitang pen hih bang tak ciangin huaiham mahmah hi. A dang bel thei khang, misi om le laihpuai om pahpah in a huaiham sak. Om tak ciangah pen siampite in ah nasep kingah in ah, i siampi hihna bang kilimzat thei mahmah hi. Pawlkhatte in ah siampite a kisam lo dan khawng ngaihsun om thei hi. Nopna dahna tak ciangin siampite kisamna kithei panpan hi. Mate. Siampi lo tawh kisi thei lo. Siampi lo tawh kisuak thei lo. Tua pen i theih mahmah ding thupi sa hi. I sih tak ciangah siampite phawk bek ding hi lo mate. I suah a zong phawk ding. Nuam i sak hun tak ciang zong phawk ding. Tua pen tuni in a masa pen ah i phawk ding. Tuni hih tengah om teng i kihehnemna le tha kipiakna ka phawk khak ci mai ni. Nupa khat a kiten tak ciangin ah pawlpi mai-ah kiciamna bawl hi. Note in Pasian kiang pan na ngah ding uh ahi tanu tapate itna tawh kemin, Khristu Topa le a pawlpi thukhun tawh kizui-in, an nek tui dawn, nikten puansilh, inn le lo, pilna siamnate na guan ding uh hiam ci-in a dot tak ciangin, nupa kopten guan mah nung ci-in ah thukimna nei hi. Tua pen ni khat khit tak ciang dam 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 in mangngilh in ah, i tauhuan, i vaipuak pen a gol lam kimangngilh hi. Hun khat lai in ah tua sanggampa Haupu dan in ah papi khat in ah, papi la khat in ah, cina in ah si dekdek hi. A sih ding pen tichia mahmah ahih manin ah, a sih ma in ah lai khat nusiat in ah, a sih khit tak ciangin a zi a tate in sim hi. A lai sungah a tate pen neu lai mahmah nih, tanu khat le tapa khat nei hi. A lai ah bang gen hiam cih leh, ka tate aw, maisak un. Kitenna a ka kamciamte a tangtungsak zo lo suak ing. No neu lai mahmah pilna siamnate a cingtakin kong guan zo nai kei hi, ci-in ah lai at hi ci. Mihing khat i sih pen ei adingin, a site adingin ol mahmah hi. Ahi hangin a nusiatte adingin vai tampi om hi cih pen i phawk ding kisam hi. Si nuam ing cih pahpah lo ding thupi hi. Sih cih khawng pen ei ading bekin i ngaihsut leh ol hi. A nungah i nusiatte adingin bangzah ta in ah hamsa ding hiam cih pen i phawk mahmah ding kisam hi. Tua tawh kizui in ah, hih sihna a piangsak thei thu tampite lakah zongsatna, Kawlten bangci dia, suailanmu piatana, mete na zang na suailanmu piatana. Kisuailan thei mete. Mangten pen addicted ci na. Ei a den zongsatna hi lo dia mete. Zongsatna i cih bang. Zongsang cih tak cia. Addicted, muisiu a zongsang thei. A tuamtuam zongsang, zongsatna om thei. Bang a zongsang. Bang a mihingte zongsang hiam cih leh, na khat peuhpeuh i bawlbawl tak ciangin zongsang hi ci. Sem mun mahmah leng kizongsang thei hi. Zu zong dawndawn lecin zongsang thei. Za zong teptep lecin zongsang thei. Kimawl phe zong kikapkap lecin zongsang thei. Zongsatna tampi tak om hi ci. I dawt ah phe kineih a zongsang mahmah khat om hi ci. Zu la dawn thei manin ah nitak simin phe kikap hi ci. Amah pi dawt ah pen tuk tak ciangah bawng tawh lo kikho in ah zingsang tungah kipai. Tua pen ei i sangkah ma ah an kan khawng tawh i pate an kipuak in amau tuate i sa ne ei. Tua bangma a tate in ah thamen caw an kan tawh a pa ding an kan a puak tak ciangah a pa na ihmu hi ci, a bawng tawh lo kho lo a. Pa, pa, a ci a, an ne dia phot tak ciang a pa hong tho saisai in phe hawm kei hi ci. Zongsang. Aman phe hawm mun a tung pansa. Zongsatna mate. Khat leuleu mawtaw hawl in ah zongsang lua hi ci. A mumang a gia khawng a khe tawh thu kei in ah a khut mawtaw hawl manga kinei hi ci. Zongsatna khat. Manlia ka sangkah lai in ah ka siate Father i cawng in ah Mangpau pen siam maw siam lo cih pen a kitheihna, na mumang un Mangpau in na pau hiam? Sei. Mumang nangawn a Mangpau tawh na pau le pen nang pen Mangpau a siam ding hi ta. Pawlkhat pen mumang pau pen thupi sak mang. Ka gen nopna bang zongsatna. Zongsatna a hoih om a, a hoih lo om hi. Tua pen tuni in ah i theih ding, papi nupite in ah tua zongsatna hangin ah a hoih lam hi leh innkuanpihte nop tuampi a, a hoih lo lam hi leh i tuam mahmah. Tua zongsatna a hoih lo panin koi banga suakta ding? Mite, koi banga hih zongsatna om thei tangthu hi leuleu ei tuni bel. Dutiya puai pen tangthu. Mong cia a nem thei thei tu gen ni mite. Kimawhsak se lo ding. Ka mawhsak nop tam lua ia, ka mawhsak thadah. Ka gen thadah hi liang ai. Thadah kidem ding, thadah hi ta. Hun khat lai in ah a pasal ngasa pen siam mahmah, a ung mahmah khat hong ciah hi ci ei ve, gunkuang tawh. A gunkuang sungah pen ngasa siahna khawng a tuamtuam paih khawng koih zihziah in ah, a iam a lawmnu pen a tuam khat hi leuleu. A lawmnu i uatena pen laisim i sei. Khat pen sa ben, ngasa siah, ngasa ben, khat pen laisim. Tua hi ciah a lawmpa hong tun tak ciah amah zong kithawi vingvengin a gunkuang lai in ah nga kan khat ah, bual khat ah pai hi ci. Tua nun pen ngasa la siah thei lo, la uk lo, amah uk pen mah laisim. Amah zong gunkuang hot in ah pai in ah mun khat ah i a gunkuang cauhchah ci ni mate, a tai loh nang a khau khat tawh siklum, siklompi khat khesuk in ah tua laisim hi thiat hi ci. Tua mun pen ngasa kibeng thei lo cihna mun in a man thei kha lo. Tua ciah tua bual a cing palik teng pai in ah, "Ei, nang bang hei teng a ngasa siah," ci in ah tawng hi, hong kiman ding hi nang pen, hong kigam ding. Tua numei nu bang ci, "Ken ngasa siah lo, en ve ia, lai ka sim ve." Hi thei lo, nang pen kiman ding. Lai na sim zenzen hangin ah, a sau vei loin ngasa siah ni teh. Bang hiam cih leh na kim tengah na gunkuangah ngasa siahna bekbek om ve ni teh. Tua hi ciah sau vei leh ngasa siah veve ding hi teh ci-in ah man hi ci. Ei a numeinu zong ut tuan lo hi. Nang zong ken hong tei a suai ding. Madeng muh tawh hong suai ding hi. Hong buan teh. Zenzen lai zang ken bang hong buan ci ding. Hi lo, sau vei om khawm leng hong buan kha lecin kigen thei lo hi. Mete, bangci dia hih zongsanna i cih khat, bang hangin kizongsang, bang hangin mawhna bawl, i gei a om tak ciangin kibawl ahi. Mete, i gei a om tak ciangin. Ken na zu dawndawn, zu kideng dawn, na gei a zu om le na dawn kul le zaw dawn kha ding. Ahi na, tuni a Lai Siangtho sungah tua hi ve. Paul in ah Korinth thuzuite kiangah genna bang, lawm kidawm un, lawm hoih teel un, na lawmte in hong sihpih thei hi. Tua i kidop theih nadingin Paul in bang ci, kei nisim nisimin ka si hi ci. I lunggulhnate i sihsak ding thupi. Bang a tawh a pumpi kidengna bawl hiam ci. Mihing thokik ding hi cih lametna tawh, i kha nuntakna om hi cih i theihna tawh nisim nisim a i lungsim deihnate a kinial hi. Hih sanggampa pen ken thei zel e. A tate mucu khawng. Hih tengah ken bang amah pen thanoknu ci-in a, a pen hih sa neu zawk lai a hoih mahmah e. Tun pen hoih lo ka ci nai lo maw. Hih nek nek, hih neih neih sia i ciang a, a tate a dawn a hong pai zel in a, zu bel na mai ve. Ai a, pil peuhmah hi, a kam pil peuhmah hi, hi hau pen maw. A kiteisak pawl hi. Khatvei bang Jordan gun tui hong pia zen ei. Hei, Topa letsong Jordan gun tui. Ken lamdang sa, nang penpen in hih Jordan gun tui koi bang ngah ngah ni a ka ci. Ka sanggamte hong piak ci. Ken bang tun nei lai ngei. A van bang khong na sak uh le maw hong piak ai. A pil mahmah Pasian zong a zahtak. Kikhawm le pen siangtho pumpi sang ngei lo. A nung penpen a tu in a hong en gige a Pasian thu a ngai leuleu. Mi gen khong ti deih taka ngai in a zui lo bek e. Khat veivei lai tui a tua ci, i teng a tua ci ci khong a khat veivei en kak thei zel e, amah pen et kak zong a siam mahmah hi na. Ahi hanga hih dena i gen kitenna sacramentu sungah kamciamte a man phawk kha lo mate. I tate pilna i guat ding tavuan nei lai hi hang. I nuntakna kepsiam ding, kum tampi nungta ding, tua hi kei leh i tate pilna guat zo lo ding hi hang cih pen khat veivei nungta ngaihsun kha lo mate. Tua ciang zi nei ta nei ten ngaihsun ding, no hang, no a ding bek a nungta hi lo. Na tate uh a ding nungta cih pen i phawk ding. An nek tui nawn kidawm ding. Addicted zongsatna i cih pen mun dangah zon kul het lo, i gei a om hi. Tuate pen i zongsat nop kei leh i het ding, i paih ding. Dena ngasa siah uk het lo numeinu kiman ahi mate. Ngasa siah kha ni teh, a siahna khen na gei om hi ve. A man zong bang ci, nang zong kei hong buan ni teh. Kei na gei, kei gen a om hi ve cin, sau vei le hong buan ni ve ci, ei te gen bek om hi ve. Tua dan mah hi. Mawhna i cih i gei om leh kimawh kha thei. Tua khit tak ciangin a tawmna, a tawmna bel khat vei bek ci ni mate, tawmna. Zongsatna khempeuh i nungah dawi om hi ci ei. Zan nitak a ka mu hi tua pen. Zongsatna khempeuh i nungah dawi om hi. Dawivei a cih pen tuate ahi ci. En dawivei ci-in ah hai paupau ding sak hi lo. Zongsatna a nei khempeuh pen dawivei hi ci. Process. Tua ciang zongsatna na nei hiam? Mi gensiatna zongsat, mi na lak lo a om thei lo pawlkhat om thei. Na khat hamtang la nuam. Dawivei. Zu na nek, Zun a suai le dawi vei. Suaina khat tawh a hoih lo suaina khat na neih dawi vei hi ing. Kithoih ding kisam ing ci. Tua pen kei ci lo hi tengah amau a thautha tawh gen, Catholic tradition sungah kigen dawi vei. Tua manin ah i dawi veina hangin ah i zi tate i nungah khitui naptui tawh mi etneu ding suaksak lo ding. Tua pen tuni thuhilhna hi. Tua manin ei RC ngeina bel a site a dingin thu ngetsak ding tavuan i nei hi. Pasian pen hehpihna tawh a kidim ahih manin ah vantung gam ngah ding ngah lo ding pen ei khensatna om kei. Ahi hangin ah thu i ngetsak ding, thupha i bawl ding mangngilh kei ni. A nuntak sungin ah ei i hih theih tawp in ah sathau siangtho nuna tawh khawng i nei khin a, tu-in ah hih sihguina sungah Pasian hehpihnate i ngetsaknate tungtawnin ah Pasian in amah vantung gam nuam a ngah dingin ah hong san nading le a zi a tate dingin ah inntekte gen mah bangin a zi a tate Pasian thu lamah khangto in ah thanemna nei loin Pasian thu ah kiphungvuhnate i neihna hang hun khat lai-in ah pasal khat si in ah vantung gam kongkhak ah thu kisit hi. Peter hi nawn lo teh, Topa Jesu hi ta. Kongkhak a thusitte in ah vantung mite, nang zi nei khin maw, zi nei khin lo cih bek ngen dong hi ci. Thu dang ngen dong lo. Thu dang peuhmah dong lo. Zi nei khin maw, zi nei khin lo. Tua pan zi nei khin in. Pasian in, ei, tua zi nei khin pa vantung gam lutsak pah vo. Aman leitungah hell khuk, hell thuak lo khin ta hi. I nuihna ding a gen hi mate. Nui zel ding, kapkap lo ding cihna mate. Leitungah pen hell khuk a hoih khopin thuak khin no. Mate vantung gam tun theihna ding pen zi, na ni zi neihna hong hi lei pen a hell khuk uh. Leitungah hell khuk tam veipi thuak khin leng vantung kilut baih zaw hi. Halleluiah. Ci dah ni. Kua vun sung hi mate. Tua manin ah hih sanggampa pen vantung gam ciang tung ding hi. Tua manin ah khat kipanpih ni.